aphrangsi kadokave aphanta neli ahin pen ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Jo pini nanglitum aphan nangpaklang ponji ke la otan mada chinilo. Paipo akanghon henlo bom, pirthe ning kachetheklong, papleng pinang kemang ason, obong ma ning kanghon. Non kedo ke akehai Mukrang Bey ke studio alongsi do, lapen te jo pini ke la Paipo akanghon pu video album ka-release along nelitum aphan ke-release apor nangkepipon mate avarsai nangkepipon apot pu akehai Mukrang Bey ke-et pen chenglo, Manimka Kropi lapen te Manimka Kropi asarpi neli nilo, latum aphan an sitame chorolo, lasi Paipo akanghon pu video ke nelitum ke-release chot, a video ke bang kethek ponlong ke YouTube channel alongsi thek ponlongji, lasi so YouTube channel amen abang ke Manimka Kropi pu henlo, aning sam porphai pho apor nanglitum thek ponlongpo lapen te ladak jo, ladak amen dolaplo, lyrics ketok ke nanglitum chinilo phala kidinglen didi ke bang hai, akehai Mukrang Bey ke, lasi lyrics ke ketok ponlo lapen te a singer abang ke Manimka Kropi pen hala akehai Harmony Bey, latumsi kelun ponlo, lasi dak kacheparjan pon abangphu abangphi ke Mirjeng Bey lapen Harmony Bey lapen akehaipi Manimka Kropi, lasi non aning sam thek ponlongpo, la neli channel along ta link piponpo. Bye bye. Longchora lang asonsi seng kangsam do-i pini.